Күгәрсенем газиз ергәем, мәңгелек бермәккә итеп сине, йөрәк күркәемә тиркәем. Ишембай һәм Күгәрсен райондары арасындагы дуслык күперенә нигеҙ 2023 елдың декабрь айында һалына. Нәҡ былтырғы ҡыш айында Күгәрсен районы артисттары Ишембай ҡалаһында ҡунаҡта булып ҡайта. Бынан тыш Күгәрсендәр ретро-шлягер проектында ла ҡатнашып өлгөрә. Яңы ел алдынан без Күгәрсен районы артисттары саҡырып, 6 декабрь Ишембай ҡала мәҙәниәт һарайында дуслык күпере дигән ике район артисттары менән берлектә бик матур тамаша үткәрдек. Һәм ошо тамашаны бүген килеп инде менә 1 февраль Өфө ҡалаһында күрәтергә уйланыҡ. Халыҡҡа бик оҡшар дип уйлайым инде был концерт. Сынапта мин күп йылдар Күгәрсен районында эшләгәс беләм бит инде, кемдәр нисек йырлай, кемдәр нисек бейей. Иң-иңдәрен һайлап алып, ошо бүгенге сәхнәгә сығарабыҙ инде, Алла бирһә. Өфө тамашаһы хөкөмөнә, Алла бирһә. Ошо көндәрҙә Ишембайҙар һәм Күгәрсендәр Өфө тамашасыһына дуслык күпере концертын бүләк итеп ҡайтты. Тамашаға күпләп яҡташтар йыйылышты. Йылы мөхиттә башланып киткән кисә алдынан ҡунаҡтар шашка уйыны чемпиондары һәм Рәми Ғарипов уҡыусылары араһында барған шашка уйынын күҙәтте. Сығышым буйынса мин Ишембай районы Ғүмәр ауылы Бужетау билендә тыуып үҫкәнмен һәм бик оҙаҡ йылдар 2003 йылға тиклем Ишембайҙағы Зәки Вәлиди исемендәге гимназияның директоры булып эшләнем. Шул ваҡытта беҙ бик күп талантлы, рухлы балаларҙы үҫтерҙек. Шуларҙың араһынан бына 4 чемпион, донъя чемпионы, бөгөн улар ошо бүгенге матур сарала сатраш уйынын күрһәтәләр балаларға. Ни өсөн шуны күрһәтергә булдык йәштәргә? Сөнки сатраш ул беҙҙең башҡорттоң боронғо уйыны. Шашки, шахмат дөйөм рәүештә сатраш дип аталған. Һәм минеңсә башҡорттомдоң алтын аҡылын үҫтереүсе бер шөғөл. Шуға күрә беҙ Ишембайҙа ла шашка уйынын, сатраш уйынын тергеҙҙек, киң итеп йәйелдерҙек. Бик күп кандидаттар, бик күп спорт мастерлары һәм 4 донъя чемпионы сыҡты. Ә инде ямғыһы беҙҙең спорт клубы, Башҡортостан исемле спорт клубында 7 донъя чемпионы Башҡортостанда йәшәй һәм республикабыҙҙың данын үҫтерә. Ике райондың танылған йырсылары, музыканттары, бейеүселәре Ғазим Ильясов, Мирас Йомағужин, Нәғим Нуриманов, Ришат Бәдретдинов, Радик Ғалимйәнов, йәш музыкант Шамил Вәлиев, Ғалим Кинйәбулатов, Радик Краснощеков, Рәфис Ишбаев, Хайдар Нәҙершин, Елена һәм Фәруәз Миннебаевтар, Розалия Әхмәтйәнова, Айбулат Ишмуратов, Регина Төхвәтуллина, Ләйсән Мәүлетҡулова, Фәнил Кинйәғолов, Илүзә һәм Илгиз Ниғәмәтуллиндар, халыҡ көйҙәре, заманса популяр йырҙар, бейеүҙәр, баян, ҡурай моңо аша күңелдәргә дуҫлыҡ күпере һалып, сағыу сығыштар яһаны. Беҙ Өфө ҡалаһында һәр йәшәгәнгә 20 йыл булды инде. Мына 1 февралдә ике райондың Ишембай һәм Күгәрсен районының концерты була тигәс ишеткәс, мына бүген шатланып килдек. Иң беренсе әлбәттә үҙебеҙҙең һәүәҫкәр артисттарыбыҙҙы күрергә, бөтәһе беҙгә танышлар. Ваҡытында бергә эшләгәйнек алар менән. Һәм дә инде яҡташтарҙы һағындырған, аларҙы күреп, һөйләшеп, аралашырға тигән маҡсат менән килдек. Беҙҙең уйыбыҙҙа концерт матурҙыр. Күгәрсен районы халҡына, яҡташтарға ҙур уңыштар, шәнлек һаулыҡ теләйбеҙ. Юлдарға, сыған юлдарға, ташлап дөньяларымды, мин үҙем менән алырмын, әйткән доғаларыңды. Һәр сығышты алҡыштарға күнгән тамашасы тыуған яҡмағына һыуһап килгән тиһәк, хата булмаҫ. Йырсыларҙың сығыштары илатты, уйға һалды, йәшлеккә алып ҡайтты. Дәртле бейеүҙәр йөрәктәрҙе елкендерҙе. Ысынлап та бөгөн беҙҙең Өфө ҡалаһында, беҙҙең Күгәрсен районы, Ишембай районы халҡы өсөн ҙур байрам. Бында
Дуслык күпере исемен йөрөткән, ошо яңа форматта дип әйтер идем, очрашу үткәрелә. Әлбиттә, мин монда куанып килеп еттем. Үзем генә түгел, безнең Рами Гарипов исемендәге 1-нче Башкорт Республика гимназия интернатында бүгенге көндә Күгәрсен районынан килеп укып йөргән балалар да алып килдем. Улар бына концерттың башлануына тиклем үзенең тамырлары менән, сыгышы менән безнең Күгәрсен районынан сыккан дөнья чемпионы, шашка буенча дөнья чемпионы Тамара Михайловна Тансыкушина менән шашка уйынын башлап ебәреп, әле шул уйында алып баралар. Әлбиттә, бындай сараларды үткәрергә кирәк, чөнки был сара ул безне туплап таныштырала, бер-беребез менән аралаштырала, без бер-беребезне белергә тиешбез, чөнки телефондан гына һөйләшеп ятып, ул аралашу алга бармай дип әйтәм. Шундай очрашуларда без бер-беребезне күреп, күзгә күз карашып, аралашып йөрһәк, әлбиттә, без үзебезнең атайсалыбыз өчен, үзебезнең районыбыз өчен ниндәйдер Өфөлә шундай зур эшләр башкарырбыз дип ышанам. Ике өлештән торган концерт араһында антракт игълан ителде. Бұл аралыкта филармонияның файыһы үзе бер тамашага үрелде. Гармон, курай моңдары астына бейергә төшкән халык рәхәтләнеп күңел асты. Мен әлбиттә үзебезнең якташларның ошонда Өфөлә сагыштары турында ишеткәндә, иң беренче мен бөтә эшләремне ситкә куеп, бөтә тугандарыма, якташларыма әйтеп куйдым, безнең Күгәрсеннәр килә. Мотлак рәвештә бер сәгатькә иртәрәк килегез. Концерт ул бик һәйбәт, безнең артистларыбыз бик һәләтле. Уларга без йырына, моңына, бәюләренә без һауһаганбыз. Ләкин шул ук вакытта без аралашуга һауһаганбыз, үзара мына якташлар очрашуына, бер-беребезне күрүгә. Ошондый урында очрашмаган кайда тагы очрашып һөйләшәбез. Шулай итеп һөйләштек тә бүген иртә менән бөтә эшләремне калдырып, тапшыра торгандарын тапшырып, ошо көнгә әзерләнеп килдек. Һәм әлбиттә мин үземә зур көч, зур рәхәтлек, кинәнис алдым инде мондагы якташлар менән очрашып һөйләшүдән. Әлбиттә, безнең артистларыбызның һәләтләренә куанып, ихлас күңелдән кул сабып, тамаша кылып утырдык. Сәгать ярымдан ашу барган концерт тамашаһы күз асып йомгансы үтеп тә китте. Яраткан артистларын халык басып алкышланы. Әйткәндәй, Ишембайдар һәм Күгәрсендәр 4 март яраткан тамашасыһын Башкортстан дәүләт концерт залында көтеп кала. Ишембай артистларын үзебезгә сакырып концертларын күрәтергә ине. Алдан тамашачыларга хәбәр иттербез.